¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español.
¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español. ¿Sabías que en España, además del español, se hablan otras lenguas? Pues sí, en España se hablan muchos idiomas. El español o castellano es la lengua oficial en toda España. Además del español, España tiene lenguas cooficiales como el catalán, el gallego, el euskera, el valenciano y el aranés. Por ejemplo, se habla el catalán en Cataluña y en las Islas Baleares. Se habla el euskera en el País Vasco y Navarra. En Galicia se habla gallego. Hay mucha variedad lingüística en España, pero la lengua común es el español.